Channel ini saya beri nama Romora Mataraja, yang menampilkan budaya-budaya Batak, khususnya keterampilan bermain musik seniman-seniman Dairi. Mohon bantuannya, like, subscribe, share, dan beri masukan di kolom komentar. Selamat menyaksikan. Gabe ma jala horas di hamu hasuhuton nami. Dison dipasahat hamu parbue na marribu-ribu, ringgit sitio soara, suang songon i nang napuran tiar. Raja nami, raja ni hasuhuton. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna? Mauliate ma amang pargonsi nami, di sungkun ni raja i, raja pargonsi nami. Dia hatana, jala dia na nidokna? Di angka ari naung salpu raja nami, nunga saur matua, i ma ama nami Ompu Marasi Duli on. Alani tung tama do hami mangulahon ulaon sadari on, i ma ulaon partangiangan jala na mambuat horbo sirang na tanduk. Jala patupahon i ma angka uning-uningan. Marhite angka uning-uningan naung binoanmuna di bagasan tingki on marpangidoan hami, asa tung tangkas annon na lualuahononmu tu Amanta na martua Debata, nang tu amanta raja na liat na lolo, di parsaurmatuaon ni Ompu Marasi on, dalanta martangiang tu Amanta na martua Debata. Ala naeng mulaanta na maula on martonga ni alaman ma Ompu Marasi Doli on, asa tung tiur sude tiar tu joloan ni ari on, tangiangkon damang ma marhite uningan. Di na manungkun pe raja ni pargonsi nami, i ma sitangkasna, i ma na nidokna. Gabe ma jala horas. Lumobi ma di hamu hasuhuton. Nga dipasahat hamu son tutu napuran tiar, songon dok na matua. Asa tiar ma dalan tu julu, tiar dalan tu jae, di pudian ni on, na tuatua on. Ringgit sitio soara. Asa anggiat tio aek mual inumonmu di pudian ni na tuatua on. I ma tutu. Suang songon i nang boras pir. Songon dok na matua, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Di pudianna, di hamu sude angka pinomparna, pir ma tondimu, pir nang angka pansamotan di hamu, boti ma da raja nami. I ma tutu. Alani horas songon damang ma. Horas, horas, horas. Bagasan tingki on, di naung tangkas marpogu ni alaman na tuatua nami Ompu Marasi Doli. Jala nunga hujahahon hami jujur ngolu ni damang on. Antong naeng udutan nami ma ulaon nami, naeng jaloon nami ma tua ni gondang nami di hami hasuhuton saluhutna. Asa baen damang ma jolo gondang mulamula i. Mauliate ma pande nami, nunga tangkas tutu dipasahat ho di hami nuaeng gondang mulamula. Asa tongtong tarida songon na nidok ni na tuatua, asa Sianjur ninna mulamula, Sianjur mula somba. Nunga tangkas dibaen damang gondang mulamula, las dapothon ma tu gondang somba. Mauliate ma nang di bagasan partingkian on pe nunga tangkas be hutangihon hami gondang somba naung pinasahatmu. Antong naeng marliat ma hami di hami hasuhuton di bagasan tingki on. Asa jumpang songon na nidok ni na tuatua, asa binuat ninna tano liat niampehon di tinggang pasu. Di hami nasa hasuhuton di partingkian on, naeng buaton nami ma antong tua ni gondang nami gondang liat. Asa marhite sian i antong dilehon Tuhanta di hami saluhut angka pasupasu. Baen damang ma gondang liat i. Parjolo ma saluhutna. Gabe ma jala horas pandenami, di naung tangkas hujalo hami gondang liat di angka hami na marhahamaranggi. Nang di bagasan tingki on pe, di naung torop hami saluhutna sahasuhuton, di pomparan ni ompunami Ompu Mangalum, tangkas do i huboto hami, torop so piga do hami na tinggal di bona pasogit on, suang songon i nang di angka pangarantoan. Alani i dalannami laho marsiusukan di angka hami na marhahamaranggi asa simarjanjuan hami, satahi saoloan hami di angka ulaon di angka ari mangihut. Asa tongtong baen amang di bagasan tingki on, i ma gondang siuk, asa marsisiuk-siukan jo hami di angka hami na marhahamaranggi dohot na marianakhon. Jadi songon on ma, parjolo ma hamu marsisiukan, las mardalan muse torus boti, asa tasiuk hasuhutonta. Jolo siuk jo hamu jo marsisiukan, unang meret. I do, siuk. Siuk ma, las dapothon ma, dapothon, meret. Asa tasiuk hasuhutonta. Mauliate ma pandenami. Anggiat ma di gondang siuk na hujalo hami di hami hasuhuton di bagasan tingki on, gabe marparbuehon na uli antong tu angka ari na mangihut lam tu sadana hami saluhutna pomparan ni ompunami Ompu Mangalum, di na laho mangalugahon angka ngolunami tu angka ari na mangihut. Jadi on pe na rohangku asa pas pitu gondangta, dohot gondang sabe-sabe annon dohot gondang sitio-tio, kebetulan opat dope. Asa tabaen Gondang na palimahon, gondang mangimbas ma hita ate. Jadi songon i ma, amang pandenami. Mansai las do rohanami di partingkian on di hami pomparan ni Ompu Marasi saluhutna, nang lumobi hami hasuhuton pomparan ni Ompu Mangalu. Anggiat ma mangihut hami songon daompung on, saur matua hami saluhutna angka pomparanna. Antong naeng imbashononnami ma las ni rohanami marhite gondang naeng sipasahatonmu tu partingkian on. Patuduhon las ni rohanami, naeng imbasonnami ma natuatuanami on, baen damang ma gondang mangimbas i. So ma, so, deba so. Iembashon, iembashon. Molo didok mangimbas, marjoget pe boi do. Boha ma na mangimbas? Jadi molo di hita hasuhuton, di angka hita na marmaranggi pomparan ni Ompu Mangalum, i ma tua ni gondang di hita saluhutna. Asa dos rohanta asa tapasahat tu angka borunta dohot angka pahompu dohot angka bere ate. Jadi songon i ma amangboru, di hamuna saluhutna pomparan ni daompung on, lumobi suang songon i nang pomparan ni Ompu Mangalum ma dohot angka boruna. Ala sada hasuhuton do hita di partingkian on sahat tu angka berenami, molo di panjouon i annon tangkas do i gorahononnami, alai di partingkian on anggo di tortor on pangidoannami sian hami hulahulamuna, hami pe nunga sada hasuhuton, borunami pe saluhutna, tongtong ma hamu nian sada hasuhuton. Songon i ma soaranami, ala nunga simpul sian hami angka hulahulamuna, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu saluhutna borunami. Mauliate rajanami, adong do sitangkasannami. Nga dohot be dison boru, bere, ibebere. Antar songon on nian amangboru. Molo didok pomparanna ndang apala santabi jo, molo di tarak ni iboto ni on annon tu angka hamu. Ba, tanggalan rungkung dua ma nian pasahatonnami, asa sijalo tanggalan rungkung sada do angka anggimon dohot angka paribanmon. Adong sasuhuton do anggo na pangidoannami, ianakhon ni kepala rodi on ma anggo ibotona dohot namboruna dohot saluhut angka berena annon. Pos ma roham amangboru, ndang na lupa hami di hamu. Mauliate ma tulang na basa, las ma rohanami, dos ni roha i do sibaen na saut, mauliate ma. Jadi hupasahat hami ma tu hamuna saluhutna borunami, pomparan ni Ompu Mangalum saluhutna. Sahat tu angka bere nang ibeberenami, sahat tu pahompu. Dos rohanta angka hita boru, angka anggingku. Jadi songon i ma di hamuna angka hulahulanami, loloan na marhabot ni roha hita di bagasan manogot on. Jumolo ma hita mandok mauliate godang tu Tuhanta pardenggan basa i. Molo hubereng do angka ito, angka eda, mulai dung marujung bapakkon, mansai uli hamu hubereng. Anggiat ma nian mamasumasu ma Tuhanta di punguanta, tu tingki angka na naeng ro, mulai di na marujung ngolu bapakkon. Dos ma roha ni hamuna angka ito, dos ma rohamuna angka eda, dos ma rohamuna angka amang, asa boi hita tarpasupasu dilehon Tuhanta. Ai hata ni Tuhanta do na mandok, manang ise na mangido ro tu adopanna i, sai na alusanna do. I do sidohononku di bagasan tingki on. Tung songon i pe angka bapa, angka ito, ro hami tu hamuna marsomba, tung jarijari 10 pe pa 11 simanjujung, so tung manarita hamu amang, olat ni do tolap ni angka gogonami, angka borumuna di bagasan manogot on, di parnangkok ni mataniari. Nangkok ma na uli, nangkok ma parsaulian, ima tutu, amangboru. Di hita saluhutna, boti ma. Jalo ma gondangmu. Amang na malo nami. Barisanna, iba barisanna. Denggan marbaris. Ei. Molo hea i tongtong hamu heran i sidi be hamu. Pahisa jo ho bo. Molo boi dua baris, dua baris. Lurus, lurus iba. Na hombar tu angka hulahula nami on. Asa laho hami manomba-nomba. Boti ma.